malade, fatigué, parfois brisé dans mon corps ou dans mon esprit, je viens quand même devant toi aujourd'hui avec ce qu'il me reste de force, avec mes pensées lourdes, mes nuits trop longues, mes questions silencieuses et cette bataille intérieure que personne ne voit vraiment. Tu connais les douleurs, cachées derrière mes sourires. Tu vois les combats que je mène en silence, pendant que le monde continue de courir sans s'arrêter. Dans cette époque où tout va vite, où chacun doit paraître fort, heureux, productif et toujours debout, apprends-moi à ne pas croire que ma valeur dépend de mes performances ou de mon état physique. Même malade, même ralenti, même épuisé, rappelle-moi que ma vie a encore du prix, que mon souffle a encore un sens et que je peux encore avancer un jour après l'autre. Donne-moi la force de ne pas abandonner quand mon corps me limite, quand mon moral chute, quand les mauvaises pensées essaient de prendre toute la place dans mon cœur. Seigneur, malgré tout cela, malgré la douleur et la fatigue et les doutes et les nuits difficiles, il y a en moi quelque chose qui refuse de se coucher, quelque chose qui se lève chaque matin et qui dit encore une fois, encore un pas, encore un jour, parce que tu es là et que tu es plus grand que tout ce que mon corps traverse en ce moment. Je pense à Paul, Seigneur, qui portait cette écharde dans sa chair, dont il t'avait supplié 3 fois de le délivrer, et à qui tu avais répondu que ta grâce lui suffisait, que ta force se perfectionne dans la faiblesse. Et cette réponse divine m'a longtemps troublée, parce qu'elle ne correspond pas à ce que j'attendais, parce qu'elle ne dit pas que tu vas tout régler immédiatement et que la douleur va disparaître comme par magie, mais elle dit quelque chose de bien plus profond et de bien plus puissant. Elle dit que tu peux faire quelque chose d'extraordinaire avec ma faiblesse, que tu peux briller à travers mes fissures, que mon témoignage de malade qui avance quand même est peut-être l'un des témoignages les plus puissants que je puisse offrir à un monde qui abandonne dès la première difficulté. Pardonne-moi, Seigneur, pour toutes ces fois où j'ai laissé la maladie définir mon identité plus que ma foi. Pour toutes ces fois où je me suis présenté d'abord comme un malade plutôt que comme un enfant de Dieu bien-aimé, qui traverse une épreuve. Pour toutes ces fois où j'ai laissé la douleur physique envahir aussi mon âme et éteindre la flamme de l'espérance que tu avais allumée en moi. Pour toutes ces fois où j'ai comparé ma vie limitée par la maladie avec la vie apparemment parfaite et sans contrainte des autres, en oubliant que chacun porte sa propre croix invisible et que la mienne, si lourde soit-elle, est portée avec toi à mes côtés. Apprends-moi à remercier même pour les petites choses que je ne remarquais plus avant. Fais grandir en moi une foi concrète, réelle, capable de tenir debout dans la tempête et pas seulement dans les bons jours. Je ne veux pas devenir amère à cause de ce que je traverse. Je ne veux pas laisser la peur voler mon avenir, ni laisser la souffrance éteindre complètement mes rêves. Ranime en moi le désir de vivre, de construire encore, d'aimer encore, de croire encore. Que ma souffrance ne ferme pas mon cœur, mais qu'elle m'apprenne à devenir plus humain, plus attentif, plus vrai. Aide-moi aussi à ne pas perdre espoir pour les autres qui souffrent autour de moi, ceux qui cachent leur détresse derrière l'humour, ceux qui sourient tout en étant détruits intérieurement, ceux qui se sentent seuls dans une foule, ceux qui n'osent plus croire en des jours meilleurs. Que cette épreuve devienne une source de compassion et non un mur entre moi et les autres. Et surtout, rappelle-moi chaque matin que tant qu'il y a un souffle en moi, il y a encore une raison d'espérer, encore une possibilité de renaître intérieurement, encore une route à parcourir. Même malade, je refuse d'abandonner la lumière. Même fragile, je choisis d'avancer. Même blessé, je crois qu'un avenir reste possible. Et fais que ma vie de malade déterminée devienne une prédication vivante pour tous ceux qui me regardent avancer. Que dans mes yeux, ils voient non pas la résignation, mais la paix, non pas l'amertume, mais la gratitude, non pas la défaite, mais la victoire tranquille de quelqu'un qui sait que cette épreuve est temporaire, que son corps guérira un jour complètement dans l'éternité,
si ce n'est pas ici-bas, et que rien, absolument rien, dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne peut séparer un enfant de Dieu de l'amour infini de son Père. Amen. Malade, fatigué, parfois brisé dans mon corps ou dans mon esprit, je viens quand même devant toi aujourd'hui avec ce qu'il me reste de force, avec mes pensées lourdes, mes nuits trop longues, mes questions silencieuses et cette bataille intérieure que personne ne voit vraiment. Tu connais les douleurs, cachées derrière mes sourires. Tu vois les combats que je mène en silence pendant que le monde continue de courir sans s'arrêter. Dans cette époque où tout va vite, où chacun doit paraître fort, heureux, productif et toujours debout, apprends-moi à ne pas croire que ma valeur dépend de mes performances ou de mon état physique. Même malade, même ralenti, même épuisé, rappelle-moi que ma vie a encore du prix, que mon souffle a encore un sens et que je peux encore avancer un jour après l'autre. Donne-moi la force de ne pas abandonner quand mon corps me limite, quand mon moral chute, quand les mauvaises pensées essaient de prendre toute la place dans mon cœur. Seigneur, malgré tout cela, malgré la douleur et la fatigue et les doutes et les nuits difficiles, il y a en moi quelque chose qui refuse de se coucher, quelque chose qui se lève chaque matin et qui dit encore une fois, encore un pas, encore un jour, parce que tu es là et que tu es plus grand que tout ce que mon corps traverse en ce moment. Je pense à Paul, Seigneur, qui portait cette écharde dans sa chair, dont il t'avait supplié 3 fois de le délivrer, et à qui tu avais répondu que ta grâce lui suffisait, que ta force se perfectionne dans la faiblesse. Et cette réponse divine m'a longtemps troublée, parce qu'elle ne correspond pas à ce que j'attendais, parce qu'elle ne dit pas que tu vas tout régler immédiatement et que la douleur va disparaître comme par magie, mais elle dit quelque chose de bien plus profond et de bien plus puissant. Elle dit que tu peux faire quelque chose d'extraordinaire avec ma faiblesse, que tu peux briller à travers mes fissures, que mon témoignage de malade qui avance quand même est peut-être l'un des témoignages les plus puissants que je puisse offrir à un monde qui abandonne dès la première difficulté. Pardonne-moi, Seigneur, pour toutes ces fois où j'ai laissé la maladie définir mon identité plus que ma foi, pour toutes ces fois où je me suis présenté d'abord comme un malade plutôt que comme un enfant de Dieu bien-aimé qui traverse une épreuve, pour toutes ces fois où j'ai laissé la douleur physique envahir aussi mon âme et éteindre la flamme de l'espérance que tu avais allumée en moi, pour toutes ces fois où j'ai comparé ma vie limitée par la maladie avec la vie apparemment parfaite et sans contrainte des autres, en oubliant que chacun porte sa propre croix invisible et que la mienne, si lourde soit-elle, est portée avec toi à mes côtés. Apprends-moi à remercier même pour les petites choses que je ne remarquais plus avant. Fais grandir en moi une foi concrète, réelle, capable de tenir debout dans la tempête et pas seulement dans les bons jours. Je ne veux pas devenir amère à cause de ce que je traverse. Je ne veux pas laisser la peur voler mon avenir, ni laisser la souffrance éteindre complètement mes rêves. Ranime en moi le désir de vivre, de construire encore, d'aimer encore, de croire encore. Que ma souffrance ne ferme pas mon cœur, mais qu'elle m'apprenne à devenir plus humain, plus attentif, plus vrai. Aide-moi aussi à ne pas perdre espoir pour les autres qui souffrent autour de moi, ceux qui cachent leur détresse derrière l'humour, ceux qui sourient tout en étant détruits intérieurement, ceux qui se sentent seuls dans une foule, ceux qui n'osent plus croire en des jours meilleurs. Que cette épreuve devienne une source de compassion et non un mur entre moi et les autres. Et surtout, rappelle-moi chaque matin que tant qu'il y a un souffle en moi, il y a encore une raison d'espérer, encore une possibilité de renaître intérieurement, encore une route à parcourir. Même malade, je refuse d'abandonner la lumière. Même fragile, je choisis d'avancer. Même blessé, je crois qu'un avenir reste possible. Et fais que ma vie de malade déterminée devienne une prédication vivante pour tous ceux qui me regardent avancer. Que dans mes yeux
il voit non pas la résignation, mais la paix, non pas l'amertume, mais la gratitude, non pas la défaite, mais la victoire tranquille de quelqu'un qui sait que cette épreuve est temporaire, que son corps guérira un jour complètement dans l'éternité, si ce n'est pas ici-bas, et que rien, absolument rien, dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne peut séparer un enfant de Dieu de l'amour infini de son Père. Amen.